ជម្រាបសួរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទអរដែលតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីពន្លឺនៃព្រះពុទ្ធសាសនាដែលអានតេតោទៅនឹងពុទ្ធប្រវត្តិនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅវេលាថ្មនេះអញ្ចឹងកាលពីវេលាម្សិលមិញនឹងខ្ញុំបណ្ណាបានអានដល់ត្រង់កន្លែងមនុស្សមិនដឹងទៅថ្ងៃនេះខ្ញុំកណានឹងបន្តនឹងអាននៅភាដល់ដែលបន្តទៅទៀតដើម្បីចែកជូនដល់ញាតិញោមនិងពុទ្ធបរិស័ទកាលពីម្សិលមិញនឹងខ្ញុំកណាបានអានដល់ត្រង់កន្លែងសង្ឃធម៌5យ៉ាងរវាងគ្រូនិងសិស្សអញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំកណានឹងបន្តទាក់ទងទៅនឹងសង្ឃធម៌5យ៉ាងដែលស្វាមីត្រូវបំពេញចំពោះភរិយា1ប្តីត្រូវគោរពប្រពន្ធដោយស្វាមីភរិយា2ប្តីត្រូវប្រគល់កិច្ចការផ្ទះឲ្យប្រពន្ធចាត់ចែង3ប្តីមិនត្រូវមើលងាយប្រពន្ធរាប់ញាតខាងប្រពន្ធដោយខាងខ្លួន4ប្តីត្រូវបំពេញបំណងប្រពន្ធនៅគ្រឿងតែងកាយដោយមាសពេជ្រ5ប្តីមិនត្រូវក្បត់ចិត្តប្រពន្ធផ្ដល់កិត្តិយសប្រពន្ធពេលមានពិធីការសង្ឃធម៌5យ៉ាងដែលភរិយាត្រូវបំពេញចំពោះស្វាមីគឺ1ប្រពន្ធត្រូវគោរពប្តីក្នុងនាមខ្លួនជាមេផ្ទះដ៏ល្អ2ប្រពន្ធត្រូវរាប់អានសាច់ញាតិប្តីស្មើដូចជាញាតិខាងខ្លួន3ប្រពន្ធត្រូវចេះសន្សំសំចៃទ្រព្យដែលប្តីរកបាន4ប្រពន្ធត្រូវឧស្សាហ៍ក្នុងការគ្រប់គ្រងគេហដ្ឋានមិនជិលច្រអូសឡើយ5ប្រពន្ធត្រូវមានចិត្តស្មោះត្រង់ចំពោះប្តីជានិច្ចមិនផិតក្បត់បើស្វាមីនិងភរិយាបានប្រតិបត្តិតាមសង្ឃធម៌5ប្រការខាងលើនេះល្អត្រឹមត្រូវហើយនោះគ្រួសាររបស់គេនឹងបានស្គាល់នូវសុភមង្គលជានិច្ចសង្ឃធម៌5យ៉ាងដែលបុគ្គលត្រូវបំពេញចំពោះមិត្តភ័ក្តិនោះគឺ1បុគ្គលត្រូវយល់ចិត្តមិត្តឬនិយាយតែពាក្យដែលគេគាប់ចិត្តមិត្ត2បុគ្គលត្រូវផ្ដល់សម្ភារៈផ្សេងផ្សេងដល់មិត្តពេលណាមានការខ្វះខាត3បុគ្គលត្រូវតែរកប្រយោជន៍ជូនមិត្ត4បុគ្គលត្រូវការពីកិត្តិយសមិត្តនឹងចាត់ទុកមិត្តក្នុងភាពស្មើគ្នា5បុគ្គលត្រូវតែស្មោះត្រង់ចំពោះមិត្តនិងកុហកបញ្ឆោតមិត្តសង្ឃធម៌5យ៉ាងដែលមិត្តត្រូវបំពេញចំពោះបុគ្គលគឺ1មិត្តត្រូវជួយទូលមានបុគ្គលជាមិត្តឲ្យចេញផុតអំពីផ្លូវអាក្រក់2មិត្តត្រូវជួយថែទ្រាំទ្ររបស់បុគ្គលជាមិត្តដែលធ្វើប្រហែស3មិត្តត្រូវជួយសង្គ្រោះដល់បុគ្គលជាមិត្តក្នុងគ្រាភ័យអាសន្ន4មិត្តត្រូវរាប់អានរហូតដល់ផៅពងរបស់បុគ្គលដែលជាមិត្ត5មិត្តត្រូវតែមានចិត្តស្មោះត្រង់នឹងបុគ្គលដែលជាមិត្តបើបុគ្គលនិងមិត្តបានប្រតិបត្តិនៅសង្ឃធម៌5យ៉ាងខាងលើនេះល្អត្រឹមត្រូវហើយនោះមិត្តភាពរវាងអ្នកទាំងពីរនឹងបានឋិតថេរជាលំដាប់សង្ឃធម៌5យ៉ាងដែលម្ចាស់ត្រូវអនុវត្តអនុគ្រោះចំពោះខ្ញុំបម្រើឬកម្មករគឺ1មេចាត្រូវប្រគល់កិច្ចការដល់ខ្ញុំបម្រើតាមកម្លាំងកាយនិងសមត្ថភាព2មេចាត្រូវជូនប្រាក់ឈ្នួលដល់ខ្ញុំបម្រើឬកម្មករឲ្យបានសមរម្យ3មេចាត្រូវព្យាបាលដល់ខ្ញុំបម្រើកម្មករក្នុងពេលឈឺកាត់4មេចាត្រូវចែករំលែកវត្ថុកប់ចិត្តរង្វាន់បន្ថែមដល់ខ្ញុំបម្រើឬកម្មករ5ម្ចាស់ត្រូវតែអនុវត្តឲ្យខ្ញុំបម្រើឬកម្មករមានពេលឈប់សម្រាកសង្ឃធម៌5យ៉ាងដែលខ្ញុំបម្រើត្រូវបំពេញចំពោះម្ចាស់ឬផៅចៅហ្វាយគឺ1ខ្ញុំបម្រើកម្មករត្រូវក្រោកធ្វើការឬទៅដល់កន្លែងធ្វើការឲ្យបានមុនម្ចាស់ឬមុនពេលចូលធ្វើការ
Pí, nhóm bẩm ra, rư ca mở có trời chô kê như rư chọc vừa ca, cài mệt cha, rư trời trên cài mau vừa ca. Bấy, nhóm bẩm ra, rư ca mở có trời tự xmọt răng, nâng mệt cha chỉ nịnh can vô ta rồi bò na, đai mệt cha ban an hủ nhạt ơi. Buôn, nhóm bẩm ra, rư ca mở có trời răng vừa cá đại ba mẹ trang bật cô lao prám nhóm bẩm ra rư ca mà có từ lai gió xa đò cực đã côn rộng bong mẹ trang chuyển lên bà nhóm mẹ trang nâng nhóm bẩm ra ca mà có ban bà tịch bạc nở sang kẻ hạ thô đang prám giang hàng lứa ni ban là ô trâm trâu hai nụ mất tập hiệp rồi về mà cha nâng nhóm bẩm ra rư ca mà có nâng bàn chỉ đầy sọc rồi hôn mẹ nào vây nằm ai to tên khoai cầm nếch như bàn đây xong cả hạ thua pram giác đại dương chỉ bốn sang tình hình đại trai bẩm phính châm phú xa mà nạ xong chỉ cử tù miến thua cử mùi ca giật cám bảo cọp đau dịch đầy mẹ ta chấm rúng xâm ra cho cửa xa rồi bọc luôn áo ít bát ba tam tu miên rồi bọc rồi bồn bì vị chây cam rồi cọp đói xịt đầy mê tá cả không prân sốt riêng nơ bệ thố rồi bọc rồi bồn bầy mà nô cam rồi cọp đói mê tá chơi cua xóm chùm cua xa mà nạ xóm buôn chỉ nè mình bật việc thế cứ chỉ nè bảo kia tổ tù pha công cứ rõ ngay buồn chỉ nè miền kê rỉ gia bảo cọp đói ảm hi sạ tiến đừng cùng cứ chỉ nè sân kẻ hạ thô bảo mùi giang xa mà nạ tơ an của cứ chùm bùa bút sang nực chôn cứ mùi xa mà nạ tơ thai cực thạc luôn chỉ cứ ở cha bí xa mà nạ trâu thai dù bà thố đời bàn spa trầm trâu bây xa mà nạ trâu thai chiêu viên cả bộ sai khô buôn xa mà nạ trâu thai ham khót cơ là bột vì cha ông bơ ạ cọ pram xa mà nạ trâu thai bình dù bầm lứ nơi ông bơ là ô đòi cơ là bột pram xa mà nạ trâu thai pram lứ xuống đó có là bọn bà có là bọn nâng cử xa đại trí bốn xa thần nâng bà tự bạch tạm tù miên rồi bọn cử và cha bệ bọn mà là ô trầm trai hái có là bọn nâng cửa cử xa nô bê chì bàn tạm tù nơ sụp thêm một cử chì nâng nâng nỉ ron hái mà nì là kẻ hạp ở đây chôn đại thoại bằng công tự can tư tiên bằng ngôi mình men đạp bay trong bàn rùi luôn phật vị tông tiền lai đại mạo ông phi khang cao tiên tư bằng ngôi nội tế còn tái ca thơ đời nam cứ co bay đạp bay ca phê luôn nâng ông phơ ba tiền lai đại bẩm rong nâng ca miền lang nông chân được bỏ kê to được bình tế ca ba đạp ra đầm miền tập khi trong ta chỉ giang được nào hái sân kia miền nâu ban ca bằng công tu ra sát ta tha bập bê bỏ ông ta chấm ra hơn bị rô na thô đai ra ông sầm đai hai đau ạ này bô rỉ dài dàng đi lưu cho ba na nhóm ra ông sụp đo nơ ra đầm miền tập khi ra thô phong nâng bè bì khô xong phong thả chia xa rập nạ chạp tăng ông bì ngay ni tỏ tơ xôm bè đầm miên bạp hiê trông triệp cho ba nơ nhóm bè ông thả chia ở ba xa đo nơ xa rập nạ xmao chỉ vết chạp tăng ông bì ngay ni tỏ riêng tơ bè bột nâng trông cho bọn ông mùi dùm tu tơ bè ông chạp bình dô pram ông bì cứ bọn thêm từ tiết thang lúc nữa sơ bỏ ra tình lại sụ phép một cô phân ai tự tùa bàn tay nụ nông chiếc đi bẩn ông chia bị xe nấu bê là đại lúc nẹ bỏ tỉ bát nơi thua đọc bà ca đôi tỏ tư mùi
tiệt tông mà nô miên côn là thô nâng chia viên lơ nòm ao thao tiên vì ruột nực nồng ba để gia ca nòm từ rô ca ọp rung lơ khang chân nâng bồng ca trả rắc lẹ khẩn nà lô bây dô phê sức xa bà thô ban trá nâng chùm rung vị chia chỉ việc to khlô nảy ban phương buồn tộc phê bị lìa xâm rạp thai đã xa miệt à bây đa bây bà bồn nâng côn trao ở bàn xóm bà bây pram rồng lê phê bị lìa trọc thôn nâng ca sắc bài chỉ mùi nẹ đỏ tây ở bàn xóm rung pram mùi dốc áo ca bật đầu ọp rung côn là thô chia viên ca xa sổ ra nâng lên là bàn xì xóm pram phê cả ọp rung chỉ vật rùa nớ đào chê bằng tù bằng tiệc luôn chê đằng côn nâng phư rực bia tam thơm mà đa trầm bầy rốt ảo ca rùa nở chết là xong bằng tịch rực rùa cha đạp bầy riêng sốt là thô trầm buồn rùa nở nông chỉ vật xong an lơ prea rê dễ sẽ trả thô từng buồn đọng hiêu và nia chết đằng bầy bằng thu nơi sĩ đầy tổ bối nâng thiệp tạm tăng nông luôn bà bột nâng trung bố sở xa đà lộ bà sọ nâng ở ba sĩ ca đầy dô bà thô xâm rạp ọp rung chỉ vinh rô nơ rọt ngay tăng nông rộng vùng cửa xa tăng nông xung công chia bì xế bà ông gặp bàn xâm đầy sĩ đầy sở xa đà lộ an nạ tha bật đề tỷ ca sĩ thầy bà đầm mê bà phía trung tra tha mà nia luôn nếu sơ bỏ ra từng lại, sẽ thấy sự toàn tạ cứ chia bộ cư cầm ru, đại bàn bộ chia ở ông ti cầm lăng cài, nâng chân đàm bay thù ao chỉ vật hiện nay khlâm xa miền hạt rồi giao nâng miền sụp theo bộ cư tức chân là bỏ lâu sự thấy miền trùm rự cài nàng nông chiến ní lâu trở bàn đực nôm, đòi bà thô mà nụ khla để miền trọc thôn thiên chân chiêng lô co mà nghe gió màu triệt thiên chỉ mùi nâng sụp thêm một cô đại lô bàn phư nâng nhẹ đầu tay đây cả bàn đa presa đa sở xa đa con sầm ba presa mây prosa mây được nó niêng bolna niêng bolna khẽ ná chua sợ thực nề cháo lạng anh em sư cầu cho hai bậc ao cai lược đại công sủng phe bệ phun đời cửa rung chia đạo cá bậc công tu bệ sa đà tha bậc bệ bệ ao đời chúng thanh chi vân nẹt miên rồi vô khang na chia bị xe nẹt đại miên cam ở sân trop sủng ba chân nhom bệ ao cơ thả nè đại miên chỉ vị chia chỉ vẽ tôi ta là mồm vinh thế ai miên pê bị lìa cướp quan sầm ra bờ điện số pê thua vị này pê nhâm pê ăn khơi pê bị khổ sang tỉnh lai miên tre sầm bay nhưng miên cửa xa miên trầm tai khơi bạt mùi bẩn non phụ ở nhóm bà ông miên bầm non trong rô nơ nông chỉ bên bạc đi nà nhóm bà ông có trong rô nực nông chỉ bên nông lòng hai sư rô nì đai bồn tái nhóm bà ông miên bẩn tùng gây ca cho ra rổ hồn bê bọc bên bà ông đo chùm ra ta nhóm cô ôi nhóm bà ơn thưa giang đôi mặt đạch đáy trong cuộc bầm nông bạc ni bà bột nâng trông tra tha mà niên niên bụ bol khẽ nà bà bị khổ xong tỉnh lai cả lúc miên ca tổ tù khó trơ thuần đáy chi vết diễn nẹ nâu liêu rư mình xếp nơi ca mà cha đầm rơ ôi bị khô rô nơ đòi cực cư mọt cho tam sẽ khá bọt tiền ôn tiền dục tiền ngay bị khô bồ chia chỉ vên rồi bọt luôn đàm bay nẹ đỏ tây mà niên nẹ xa bà rò tiền lại ta tha cốt trọng đơn mà chú bài mùi đài lục nè ai lụa rù chia chỉ vên bị khô nâng mùi khai bị đông dương ai hao ca ăn ở vọt nốt hạt
សិលសំអសិលប្រាំបីសម្រាប់ក្រហមលោកអ្នកសិលបរោះទាំងឡាយអាចមកខាត់រៀនសិលប្រាំបីសម្រាប់ក្រហមនេះមួយថ្ងៃមួយយប់នៅក្នុងវត្តមួយខែតែពីរដងក៏បានលោកអ្នកសិលបរោះអាចទទួលទានអាហារមួយដងនិងមួយថ្ងៃដូចជាភិក្ខុនិងភិក្ខុនីទាំងឡាយក៏បាន នឹងអាចអង្គុយធ្វើសមាធិបានដើរធ្វើសមាធិចង្ក្រមក៏បានបើធ្វើបានត្រឹមតែ20ម៉ោងលោកអ្នកសបរោះនឹងអាចរកឃើញជីវិតមិនសែបនៅកាមឆាដឹងខុសដឹងត្រូវមិនភ្លើភ្លើនលំហែស្រួលស្ងប់ស្ងាត់និងសប្បាយរីករាយដូចគ្នាតែនឹងពិខុសអញ្ចឹងដែរ លោកផុតអំពីមួយយប់មួយថ្ងៃនេះទៅលោកអ្នកសិលបរោះអាចវិលទៅកាន់ជីវិតលោកហើយធម្មតាវិញដោយគ្រាន់តែសមាធិនៅសិលប្រាំនិងព្រះត្រៃសារណគមទៅបានហើយមនាលោកអ្នកសិលបរោះទាំងឡាយអ្នកក្នុងថ្ងៃសមាធិសិលប្រាំបីនេះលោកអ្នកសិលបរោះអាចធ្វើនៅផ្ទះក៏បាន អាចធ្វើនៅវត្តក៏បាននិងអាចនិមន្តព្រះភិក្ខុសង្ឃទៅដល់ផ្ទះដើម្បីឲ្យសិលប្រាំបីនិងជួយបង្រៀនធម៌ផ្សេងៗទៀតក៏បានមនាលោកសិលបរោះទាំងឡាយឧបោសថសិលប្រកបដោយអង្គ8នេះព្រះតថាគតធ្លាប់បានប្រារម្ភនៅព្រះបាទមហានាមមានព្រះចៅក្រុងកបិលពរួចមកហើយ នាងលក្ខិណាពេញចិត្តនឹងការប្រទានយកបរិបទព្រះពុទ្ធយ៉ាងខ្លាំងនាងក្រាបបង្គំទូលសួរម្ដងទៀតថាបព្វព្រះអង្គដល់ចម្រើនតើឧបោសថសិលប្រកបដោយអង្គ8នោះមានអ្វីខ្លះព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់ឆ្លើយថាលោកអ្នកសិលបរោះទាំងឡាយឧបោសថសិលប្រកបដោយអង្គ8នោះគឺបាណាតិបាតាគឺចេតនាជាហេតុវាចាកិរិយា ធ្វើសัตว์ឲ្យមានជីវិតធ្លាក់ចូលក្នុងកន្លងគឺសម្រាប់សัตว์ពីអត្តនេតានាគឺចេតនាជាហេតុវាចាកិរិយាកាន់យកវត្ថុដែលគេមិនបានឲ្យដោយកាយឬដោយវាចាបីអប្រមចារិយាគឺចេតនាជាហេតុវាចាកិរិយាប្រព្រឹត្តនៅធម៌មិនប្រសើរគឺសែបនៅមេធុនធម្ម 4. មុសាវាទាគឺចេតនាជាហេតុវាចាកិរិយាពោលនៅពាក្យកុហកប្រាំសុរាមេរយមជ្ឈបមាទដ្ឋានាគឺចេតនាជាហេតុវាចាជាទីតាំងនៃសេចក្តីប្រមាទគឺផឹកនៅទឹកស្រវឹងគឺសុរានិងមេរយៈ6វិការលភោជនាគឺចេតនាជាហេតុវាចាកិរិយាបរិភោគនៅ ភោជនីអាហារក្នុងកាលខុងប្រាំពីរនច្ចកតិកតវិសូទស្សនាមិលាកន្ធវិលេបនៈធារណៈបណ្ឌលនវិភូសនៈដ្ឋានាចេតនាជាហេតុវាចាកិរិយារំជ្រៀងប្រគំនិងមើលនៅលបែងដែលជាសត្រូវដល់កុសលធម៌ នឹងកិរិយាត្រួតត្រងប្រដាប់តាក់តែងស្អិតស្អាងរាងកាយដោយការកម្រងគ្រឿងក្រអូបនិងគ្រឿងលាបផ្សេងៗ 8. ឧច្ចាសយនៈមហាសយនៈចេតនាជាហេតុវាចាទីសេនាសនៈដល់គួរហួប្រមាណនិងដល់ប្រសើរការរសាសិលទាំង 8នេះ អាចបំបត្តិនៅការភ្លេចភ្លៀងស្មារតីនិងច្របូកច្របល់ទទួលទានអាហារតែមួយដងក្នុងមួយថ្ងៃក៏លោកអ្នកអាចមានពេលវេលាច្រើនសម្រាប់ហាត់រៀនព្រះធម៌វិន័យដែរឧបាសកនិងឧបាសិកាទាំងឡាយដែលមានវត្ថុវត្តមាននៅក្នុងទីនេះមានសេចក្តីសប្បាយរីករាយយ៉ាងខ្លាំងចំពោះការប្រទានយោបល់ដល់ប្រសាសមរម្យ របស់ព្រះសាមណគោតាមបារមគ្រូស្ដីអំពីសិល 8 សម្រាប់ប្រហោះនេះ
đọc ngày cõi màu tiến nhà bầm ra ở bờ Anatha bên đây để cắt thay mình nha ban bên Brazil bọt tha chụp ngư lông mình cha ở bờ luôn miền sập hiệp đôi đơn đào khăn mền tên hay Brazil bọt nằm bèn nan còn đi bôn tàu can kề hạt tha ở bờ sự thay sự tồn tại chỉ bằng toàn bên đi bôn đào phiền Brazil bọt bằng qua ao lâu sự thay chấm ran phía bên này là bệt lai sa ra na công cứ kết đo prapot prato nâng prasang chia ti bằng ti rồi lên đòi đăng tha sự thay sự toàn tạng mình ai ru nư to tờ tiền từ một bàn thế từ prasrei bon pro tiền nư ở ba tha moha ở ba sọ sự toàn tạng xôm lô phía bên này thô ta mặt ma đôi to tàu ni này ni mình men chia rập bò anh tê rồi chia ni mình men chia rập bò anh tê chờ mau ni mình men chia rập bò anh tê anh đạt ni mình men chia rập bò anh tê cài ni mình men chia rập bò anh tê nâng chết ni mình men chia rập bò anh tê bản tòm pì lâu sự thầy số tam mùi chọp màu Brazil bọn có bản to từ một kiệt hà à vây đài anh mơ khơi mình mên chia rõ bò anh tê à vây đài anh snap lư mình mên chia rõ bò anh tê à vây đài anh hết khlân mình mên chia rõ bò anh tê à vây đài anh nâng đăng rùa chiên mình mên chia rõ bò anh tê à vây đài anh pa bol mình mên chia rõ bò anh tê nâng ở vây đại anh kết vị cha rà na mình men chia rà bò anh tê bản tò ổng phì lâu sự thay sô ta mùi cho mau press rầy bọt nâng co bản tò từ mô kiệt hà chạc khô vị nhiên mình men chia rà bò anh tê sao ta vị nhiên mình men chia rà bò anh tê khiên nệ vị nhiên mình men chia rà bò anh tê chi và hà vị nhiên mình men chia rà bò anh tê cay vị nhiên mình men chia rà bò anh tê nâng mà nô vị nhiên mình men chia rõ bò anh thế bần tòm phì lâu sự thay sô ta mùi chọp máu Brazil bọt có bần tò từ một kiệt hà đây có mình men chia anh tực nâng có mình men chia anh phương có mình men chia anh chol có mình men chia anh a ca có mình men chia anh nâng vị nhiên có mình men chia anh atma anh mình ai lùm cho con ông thiên tình o nụ lời ca đừng làm có mình ai bảo ba bó là đó là thma anh bàn ai à thma anh nhồi nhâm bảo tài anh mình loa bàn ca đừng làm ca có mình đó chỉ vinh đó là thma anh đừng làm có mình do chỉ vinh à thma anh tờ bàn ai bần tòm pì sô thô tam presari bọn cho máu Anatha mình đến để ca sự thay chạp đàm dùng sập xuôn bê khơi sự thay sự toàn tạ thọ tật nê chụp phó đôi chân ông bê à non có sự thay lâu sự thay tao lục à on chân bố tạ sạp thô phía và nê ni mên đại đợi tế sự thay sự toàn tạ bằng cung tù thang bộ phê bà hẳn à non đo chân ba ơn nhóm bê ca rõ na ạc miên khăn sông ba nâng ở vây tình ơn nhóm bệ ca đầu na đáp thô phê về niên đi ban tiếng o đòi khuyên ca bị ba xò lai nhóm bệ ca đầu na yếm co pru tai rụng chui chân khang phê ba kinh tử chiang sam sập nam hơi đại nhóm bệ ca đầu na miên kết tự du ban bẩm ra bệ sam na cô đom bà rong kru nâng bệ bị khô song tỉnh lai khâu khong sao và thầy đi còn tai nhom bệ ca rô na mình tai ban tổ tu thôi na tai miên cầm rệt cu nâng trâu chia đôi chật ngày nị tê bệ à nán miên thề ra để cha tha lô sự thay bệ po chia mà cha này dương lo ban tu miên thôi ở đặc biệt ni nhược nhọp na đòi cu bị khô nâng bị khô ni từng lai sự thay sự toàn tạ nâng làm nhà tha bọc bệ bệ à nán ở ba sa nâng ở ba sĩ ca tỉnh lại có ban sạp dư nơi bệ thô bài bệnh đi đai xôn bệ ông
sôm bột thiên nữ nha sôm bè thô ni tơ bổng riêng đo cửa hoa tình lai thông anna tha bận đến đấy ca sĩ thấy ban đồn luôn sẵn kha lia cha lúc dương ni tơ ni bê rò xìl ngay nu bè sở đây bọt nâng bèo hẳn nàn tơ bận tò sô thô bận chôn cửa xa chôn đo xóm sự thay sự toàn ta rò hốt đo cho vị thị bận cửa xa sự thay sự toàn tảng chạp tốc chia cầm ru đo bọc bê đo cử xa đo tây tiên xa mai chất tương lai nây cử xa lúc sự thấy bàn chô chô krao mà lung bê rô tàn nạ trai nông xong cả nạ nâng sắc xa bà thô đàm bây ọp rung chỉ vật rô nơ anh chăng xôm nhiệt nhôm nâng bốt bò rửa sát tình ong sôm sa ma tiên nơ si kha bon sel pram đôi to tơ nợ mô ta sa phe co ve tao a ra ha tao sa ma sam po te sa nợ mô ta sa phe co ve tao a ra ha tao sa ma sam po te sa nợ mô ta sa phe co ve tao a ra ha tao sa ma sam po te sa Panatepata veramani sakhapatyang samatheyami Khyom prakarona som samatien nal sikhabot kư chetana chihet Viet thvursat oi miên chivet le chok nong kan lom Kư som lap sat atenia tiania veramani sakhapatyang samatheyami Khyom prakarona som samatien nal sikhabot kư chet tana chia hạt căn vô vô thô đa kê mình bàn ỏi đôi cài rư đôi vi cha ca mê sô ma cha cha ra vê ra mẹ ni sắc hà pa tàng sa ma tê yê mi nhom pra ka rô na sôm sa ma tiê nơ sắc hà bọt kư chê tana chia hạt vi cha kê ri ya Rò prét khó nông cam tiếng lai mù sa viết tiêu về rạ mẹ ni sắc hà bà tiếng sắp mà tê dìa mì Nhông prét ca rô na xôm sắp mà tiên nơ sắc hà bọt cư chê tà na chia hai chia tì tăng ngây sắc đây Bồ nơ bìa cô hò sô ra mê rê dạ mai chạ bà mà tà tà hà nà vê rạ mẹ đi sẽ kà hà bà tà sà mà tê dìa mê nhóm prê kà rô nà Xôm sà mà tiên nơ sê kà bọt cư chê tà nà chìa hạt vía cha Hạt chìa tì tăng nê sì kì đầy bà mà tư phạc nơ Cương sô vân cư sô ra nâng mê rê dạ Ý mà nê bánh chá sinh khá bá tía nê sá thú căng cát vá á bá má tê nê ná chá ká lãng sá má ra khẽ tá bèng Xây lên nê sáu kẻ tàng gián thệ xây lên nê phô kẻ sám bá tía Xây lên nê phô tàng gián tê tá sma xây lăng vì sao thế dê Sát tiếng lai ban tàu can than xua có prô sel Sát tiếng lai ban bò ri bô đòi phô kè có prô sel Sát tiếng lai ban tàu can tí rung lột tàu cư prê nê piên có prô sel Prô hát nư bô cơ chia sơ bò rò có bây châm rè sel Còm ai sơ mong lai xôm à nô mô tiền ni Anh chẳng khi nhóm cơ na xôn bình chọp nơi trọng trong nội dị sân Nơi bị liệt ngay xa ai khi nhóm cơ na nâng bần to nơi phía thông mây bần to tự tiết Đầm bây chai chương ở nhiệt nhuông bột bò rửa sân Tại môn nâng bình chọp khi nhóm cơ na xôn bà mô nơi mà hạ bôn cơ xa đại ca chân Nhưng tì ca an bột bò vọt nơi trọng trong nội dị Xôn ai nơi nhiệt nhuông Đại bàn sạp nơi bị liệt mà ni xôn ở miền bảy nha Bàn nơi dịch đây sau cực đây chùm ra ơn Xôn ở chú ba nâng bà bột nâng bà thọp bà xong Rụi phốt nửa plâu ạ bài dự phung Đại miên nửa rùa Prae đê rì cha nâng ạ dô rực cài Ba nâu dịch đầy sông Cư prê nì piên Xôm aoi ba nâu Pro yao Ba nâu chìa Bà nha Ba nâu dịch đầy sông Nâng xôm aoi
nông rô kia chia thi nụ nông khuôn cầm bày miên thiệt lai. Xôm à nợ mô tiện ni tô ai na đài nhóm bè cà rô na thơ ai phèn phòn hai nông bè bôn bè thô bè xong xôm bè bôn bè thô bè xong ọt. Nau tô nu đọc nhóm prea ca rô na xôm à nà mô tệ đi. Tại môn nâng mẹ chọc nhóm cả nà xôm tâm à tô rô ca an và sân miên ca khô rưu cả lương lúc. Và khá nửa trong trầm nơi nà mùi xôm nhiệt nhôm bút bò đất sát nơi ban sân đạp nơi bê ni xôm ạp chia sài nâng khăn tô ạc nhóm cả nà phong. Rô nhóm cả nà ni an đạm bay chia bởi giao đạm bay chia bà nha xùm ram. Luôn khi nhầm gần nà phong nâng nằm bay ban chia phở giao những ban chia phở nhá xâm rạm đòi nhiệt nhôm nâng bột bò để sạch phong anh chăng khi nhầm gần nà xôm ọ côn nâng xôm châm riệp liệt.